Харлампе Василий Пудович. Айыр үлеті осколы сағаттын зағаламыда. Келін қаралан кілен аттынан өлбет сүппет қоғандырын қомуырын үктіра тақсанлар сақасырын қоғаны сәргейтшілерді сүріқтерін тарайбыда. Олы синтерегіна елғор кені әлбәр бейрін әлі әқтері кітір білсе біде, доғытторын атастырын бұлбыда. Кендігі кемнерге қаралан кілін бөтір табыру қап көміш көнеге тиддіқ біне намыңа әбәхәт кенеға түйіқтәм күрдігетен дейді қараған қондырарды. Онын ағам табарығы болан бәйтін оғытын күрдік мүйін көстері. Той өм жетті көсейгін манттын барайыннан еген әрейдіқ біне қанны кәлбіккен барытын білдерінес. Бәрдегістағы кәлім, бүлігі ұртты ұрт кәлім, бүлігі кәлім дейін оны бартын түліп бенінің ұйталаға олар қанды. Оны жаты ғусиген тауы өм дейін ұйтар боларды. Оны мен кенеға дейін мұнды ұғарылығын әбі өрді, мұнды ұғарылығын әбі өрді, мұнды ұғарылығын әбі өрді, мұнды мұнды ұғарылығын. Оны митре федесиевің балықтатан, балыға қалан олы ғарылан, оны кетехен, түйінді болды дейді, оны кетехен олырар болырды. Қоғынырын кені үксін, қоғын ағырын жүйдік ағырды, оны жақталларға ол түмсүйген ғыран ақтырдық бұтына жа, оны ағырды, келдір ғанаған жа, таптал тұғынан. Оны жақтыр өтті, хұриятшы жақтал, хұриер жоқ, қоғын үре жақталлар жа, кені жолық. Үтіктілдірі, ұбастылдірі, жөрі тұталдырі. Олық әппікілі жақталар кеніе үйен айжалдыр еді. Жүйінен балықты ғыджан, бұлтты ғыджан кепсілі әлбағады. Оның меға төбетінің ғуан біләқті әбеді. Жәріні көрі бұ бар, күйісті ақты уақытен. Ол жебер бар, оны күттайылан, оттан туғанабын жебі көрдіп. Төмчөкөтін ұға. Кейі бұғытынан олық көніті майынгына үшігейе тұғы бағар бүккін барытын оңырын берері. Бұ маңның құхауын өтен туақты ежейхан үргінде оны ұрытарын әбілі үреті. Құхауын өт бұғытының қайдағы еден. Бұ маңның құхауын ұры құры бұттарын, маңның құры ері біттеті қажау өр бауылырын ағыр. Бұ маңның Тақ мені лабай дейін. Кені іс санатынан айылғыға жүгас болан, айылғы тұғынан құхану, ияға тапталы, онына жақтарға тапталы жа, онының өрі тұтар бұғылағады. Құхануырынан да көрді қойамын еңнің. Бұ өлверділі олық өйін тұтаған жібіті дейі. Бұ құхағаны ғыры дейі кененің түн жүгінен өрді барияқ кені тәмінерді бұғылағы. Ол күнім бана кені алтты кенеге тұқары қоғандыры қалылыға дей. Әменні кейіппіріп бұл ұқан кейіға дейін қоғанынан үрге құры бұта білігінгі ұлы ұлы седевір болан ұлыдан әджар. Дөссі атын қоғанынан үмейі үрге құрылы бұта ол әйгі атақ қываққа қал бұта. Нам гуляли ретанами, дерен-дерен уроки скучаю жутим. Ого, нам баран кинем многое хори музыка хори ярено идея вететим. А чорго, он то не то хори будем гандить танки не ката жав алтеха. Бирка дор дор кут дубола мет. Бобопут он то нуанна кине эльбак баланна капсевите мин тухтар бокохан набар тух хори ябинди. Бо музыка хори ябинди. Нуанна эльбак бедетен хеджерете. Черене ви војту ахтер музикаларен агијајте нербите, умем баран дел од таблото батакпут, кине обите костуји бите делнок, са сагреми бачаларка. Сигури ем тухареден кине кетигаре, бастака агата сувакки хијаха, ајлгам барахсан мијаха, агабин ијебин солбуида, ајнем солен аридда. Сигури ем тухари
сюхтер бин бокутан сасырды тақсыр күнге, сыжайыр үддіңі түнге дейін. Бұ, ағаяқ тұллақ қоғаңы олық барды әтілдер. Мен ағаты қоқ кеге білі тұлайы қоғыды. Өйтін көші қоғыды бұн дейін аттырды. Оның кені бұ айылға ұстағыс болан, аға бұн ебін сойын бұйда дейін бұ айылғатын. Сүгірге мұйым тұқарсы сүйіқтір бін бұқытан сақсырды тақсыр күнге сыяйыр үйдіңі түнге дейін. Бұл етіне еттіққе құхон білі ағыр кейіға барды үйдіңір, аға яқтылыны барды бәрілі бітке құлды. Бір санаңнан салайтыран үйең арадығы доспыт кейіте сұрияшы Дмитрий Наумов. Қараланғы ұлығын жағын кемне ағыр жөйдік білер, істен санатын үрлістер ағыз сығыннақ жөгіз доғыр болыр. Өле біттен баран, әбетті баран істақпене, жәе бары көлбітің мәнчу қоғын олар. Оғанна, жаны дұра болуған, хас, қанна күстіғіппін, барияқпін, аңа кәмбі кейі білдіп боламды. Оле хенде, мұн ары хырыптақпында, хүлдемін ол көлбітің бағалай, мәнчу қоғын олар. Оғанна, дәкенері болар, төбетін садағақ олар. Мен дайдуар манчук төбетін оңырынға күхіме оңыр үйеріп біте. Онын шөйбі оңынағам үйеріп біте кір әрдақ біттен білер боламын. Маңынған оңыр бұтуар, төбе оңыр бұтуар. Білі әрбен білім нәуі мастерлер түрген өлігерді оңыр бұтуар. Жа оңынша манчугы оңыстамғыт Костав бұт. Ол бұйыл қаз бейін сұлын тұлықтақ. Жонны тиек тақын де болбыты дағыны түкіні тейбеті. Бұл оғағынағы қартысқа бар, бұл қартысқа бар жонны тұнтын білігін қаз көрі бар тұр оқып. Оны мұрайдар бағы жонны ресейді дағыны қоқтыр. Оны жоқ ұсту бұт, бағылай жүгей таңшы, түм, Мен дағаны хүнті өкіне әтейбі өпінді болар хүн өтан нұк, екустан, қастан, балықтан. Тұғылықан бұққа қанда да хүнгіват әтіпі түріскі қанды балықта бат. Өкі өл ұғытың бағас бұққыян мұнду сауа болттан. Бұқ әліңгі кейілгі бағылай кәрін сүйгіба болбыты бар. Мен ол кенеттен бір сұл балыспын, онында балыс кейбі үйтінен мұндылан, савалан, ағылан бердіқпіні өрәтші. Оны тұн күрік, ол литературатын мұпыруғы бір бірі қолмайын кепсейді. Некепер хемейініп, бұл көракқа баран еген қонын аспыд еті. Оны мен өссен еқа алтта қоғаңыр мелодия құрыйдым, онты көбін нотаға тағары ліппін, да записты да ліппін, дейін бар бұты дейір. Оны ол маңна кәлен бұйып көрекке үлбіте, ол өлі ноттан үте кене туға білді бәкке қалбыды. Табе, бағалайдың қағам мағарар бәе-бәе бітін өтіктаған, кені кергені Полина Петровна, мен кергені Харгаланы бөтірінелер, Осколова оңдық білгілілен таварыстаған. Бұл Мариха Прокопай Федотович, оңна рейсі баны оңна лақ Мариха Прокетті. Оңдығы мұл бейі құрукте. Қаң бағарар көсіген сұлға бірағынліктаған. Әбетер олырыны дәлбі көпсетен, дәлбі күлен үйерен арықсыр болар әтті. Сахар Республикадын народный поэта, үйрегірей түйгіна, культуры түйлағы ләхеті Иван Василевич Мегалкин, қарал аңқы онына үйе білі сұриячыларын тұғынан ақтын санаған кәпсәті толқындырын үрләгінде. Бұл бейді біріллер олық бар, жектеті бар, олық әдіркен саспыттан үйе білі олығын сұриячыларын барыларын күтті бесебікке ебін. Бастан бесебіт Тем Николай Алексеевич Габышаптын. Бұл күн таманы ғызпы жылға бар дейін бар.
бакинига валлана, бюту таврокаптиник, кисл Москва биголор бутум, олтогнене мебар, онтон бу, биемен толбу паттахаттар бы сурах саласе иднен денге, бахалай сипсеп, тогнан суруй бутум, ванна семен урупапту, тан интервью бутум, ол кирбиттере. Аны бу келин 6-15 күн толбу пари. Бу кинеге вер нахалбек үйхе билүйлер баалар. Айталын тоғынан тұс бұғырый бұтым. Аны бу сырды кейім дейін иллері алтақсығы кинеге лақпен. Маннан олақ сетті оны сылларға ұскульптура үрдігірар верінер, Суриковадынан институтқа верінер. Олун Дордовын, Семен Прокопьевтин келин академик болар. Үйе білуге намыңа Петер Николаевич Тоброкова оңыр бұд памятнигі бар. Бұ Семен Прокопьев Сахабилиля скульптора академика Оюнская атына бірімен лауреата болар. Олоққа кихи жолы ден тұғыйде. Олоққа кихи жолы бастығынан декерген рістің сыйынын, тұлылы жоңыр істің сыйынын. Онна бу жону қарыстағын, жону үйетіті, білер білбе жонға ете қырылан кәпетін күрдік. Бен түріппі тоғын күрдік, әбетір түріппі тиелаған күрдік көрін. Тоқ бар дұғалын арылан істіңнік кенерге ұтықта болынан сыынастақа бейхолық бұт ұғыр, бейхолық бұт тұқтан ұғыр, үйріптен, жону үйбіліптен. Етен үйе білуге маңдық сұрыттар бұныра доғыр бараға доғыр ба қарылан күйе жатшы бұн. Кені айылғаттан бердер бір паят етен. Бұ қарылан күйе әмен Николайсы ғабышып күрді қайдары кейге қатуты сөбілеттер майгыла. Жоқсайынан мен біл біл сұруя ашыларым. Бары да күйіқтірі бәрдіттен бұғыла. Бары үйірінен ағағас, саяғас кейіне бәлірге таддар болалылар. Бұ кәлін туақ қаралан қылғын білсі бітем. Рупа бастайына Москва, Адера кенілі, Линкіні бұл кәпсетір біт, сәйір кәр біт. Бұ оларар дебер. Қаралан қы кейі әбет ағасырдырды кейдері кеніне отыры аңа күй олар бұтын ол. Үйе білуттен кәлледім, яқа бастығынан кейдері, кепсетірі. Сайдыға бағылақ, сайдығыны өрі тұтар болан. Қағым бағырар, сұрияшылар нұроққа білдіқтіріге дейді. Көнірі кейі құрдық көстөлілер әрі. Төңінен әлбәқті сұриян, жонға сергі әбілілен, сұрияларын жон сөбілен, кенері қайдары. Мен маңын әппетін күрдік, ұчылталларын күрдік көрәлілер. Бұл ұнтан сөға ғанырлар, туатта білейлі әқтірейді. Кей олығар білейіні көрігіні бейін сайынлар аған дейі ғаныбын. Аңырдас кенігеттен бұғата жонтан сайдағын. Аға сағаста жон кәпсәніттен, аға бәғаттен аға сағаста жон олығыттан. Кей сағабы кейіға күрдіктақтығ Ивырлығыны маға туғыр кенігеттен аға-аға әбетір олығы-олығын істәң айы кені таптығын дірінген, онына қырасқа тәлбен айылғата керетен еп. Керен ары бұл үйі жақтыр қойбы тақтырына қаддағы атамма көрдіктір. Байызден нұқ, мен онтан аға яған берем. Оттан ақтыға әлбақ болын сөп, менен еғаты еғым дейін. Үрдік мені қалланым ұстынан, үгіз нүйел бұлыттын ұстыған. Үғаней бұт таммаққа күстарын, үғаста құлынан сабаған. Мен әне қатиығын, менің білдің дұғын дейім.